Apa kabar ya? Kali ini gue lagi jalan-jalan sore sendirian di Rangkas. Asikin aja ya sore ini di hari Senin. Ini tanggal 25 libur jadinya gue nggak kerja. Oke guys, kemarin tuh gue ngebagiin video cara buat motovlogger atau video lah ya, video di YouTube dengan KineMaster Pro. Jadi jelasnya itu KineMaster Pro versi Pro-nya ya. Jadi nggak ada watermark. Kalian bisa sih untuk ngebikin kayak gitu, gampang banget caranya. Nanti gua kasih tahu deh caranya gimana cara dapet KineMaster Pro yang Pro gitu kan. Nah, di vlog itu ngebuat opening. Nanti kalau vlog selanjutnya gue akan buat the next video yang lebih gitu kan, yang lebih asik, ngeditnya lebih keren lah gitu. Udah lama banget nggak nge-vlog, sumpah. Udah lama banget gue. Jadi agak kaku gitu kata-kata gue. Sore hari di kota gue nggak ada macet. Jadi kalau punya motor gede di Rangkas, tiap hari bikin video udah yakin gue. Dan video yang apa? Yang dahsyatnya Sonic itu kan rame tuh yang nonton. Ya sebenarnya sih aku itu clickbait judulnya itu. Motornya hanya standar, jadi motor itu mesin pure standar. Cuman video kemarin itu hanya dikasih knalpot ya, knalpot lone leather. Kalau yang nanyain lone leather itu beli di Bukalapak, sama pelek ganti, terus kaki underbone semua ganti. Tapi kalau dari sektor mesin itu semua sama pure bro, gak ada yang diganti, jadi original aja gitu semua. Jadi kalau ada yang mau nanya ke gue, banyak yang nanya banget soal knalpotnya itu lone leather ya, Lone Rider itu harganya 1,2an sekitar segitu. Kalau sekarang mungkin udah turun, gue nggak tahu. Sampai pada ngehujat gue, gimana gue balesin aja makasih. Kalau yang kasar gue jawabnya jangan ngomong gitu ya. Ya pokoknya ya asikin aja lah gitu kan. Makasih juga buat yang subscribe gua. Nanti gua akan adain Q&A buat kalian. Tapi masih banyak video gua yang memang peminatnya tuh dikit banget untuk viewer ya. Jadi yang satu banyak, yang satu dikit. Nah itu. Jadi tolong dibantu subscribe yang udah nonton. Sorry kalau ada salah-salah. Semuanya pure untuk entertainment purpose ya. Dan nanti gua akan membuat vlog itu pakai bahasa Inggris. Vlognya pakai bahasa Inggris karena beberapa orang luar itu tertarik banget untuk ngeliatin vlog gua, dan mereka tuh nggak ngerti gua ngomong apa. Jadi gua akan berusaha untuk ngomong bahasa Inggris dikit-dikit. Semoga kalian suka vlognya. Tapi emang nggak lancar sih gua ngomong bahasa Inggrisnya. Ya, we try ya. Ya ini aja sih, ini vlog pendek banget, mungkin cuma 5 menitan nanti gua upload. Semoga kalian seneng sama vlog ini. Oke, bye, thank you.
Jangan lupa subscribe ya.